bắt ở lúc nãy chỉ tí cơ hấp xong một căn vẹ tí bì cam bì thi dương xong phía nhiều bà xong châm xu nhạc xoay sang xong phẹ bà xong phải tố bè ông cười chăm một phát ông bánh mẹ kì dương khi miên ca tạm bà cách phai bò đồ miên bà bạn nhạc xoay khi bạn chơi nhạc xoay mò tí nì đâm bây chong ai nhạc tù xa nà tù tù dương chong đăng tha nâng bênh miên bà chạm đôi vào bà thoa cam bà chìa lầm mong bà ấy ca bình ca tới hay ទទួលបានសមិទ្ធផលអ្វីខ្លះដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនកម្ពុជាជាពិសេសជាប្រយោជន៍ដល់ការរត់ចំណងមេត្រីភាពរវាងប្រជាជនអាចកម្ពុជានិងសាធារណរដ្ឋសហព័ន្ធអាល្លឺម៉ង់សូមជួយបាទចាយើងប្រកាសតាំងពីឆ្នាំ តាំងពីឆ្នាំ2007ប៉ុន្តែដោយសារតែដោយសារទីកន្លែងតូចយើងបដូរមកទីកន្លែងទីតាំងថ្មីដែលនៅទល់មុខនឹងដែលលើផ្លូវសុធារសទល់មុខនឹង Phnom Penh Center hay dương rưỡi mắt tầm bị bọn đọp là hốt đó là nhưng miền ban sự vật phó chỉ ra đôi chi dương ban đo ti cần lại xâm rạp nẹ xa lập bạc cùng nu rồi cô thọ rụp ấy nắng khang bẹp bọn khang xa lập bạc cứ dương đo ti cần lại ạ có tăng bị bộ ạ bà mạnh mạnh môn đừng chôn mọi kia miền lục bộ ôn mà nẹ quật nơi nông tu CNC នេះគាត់ប្រាប់ខ្ញុំឲ្យសួរលោកសុយថាកន្លែងហ្នឹងមានប្រយោជន៍អីដល់សាធារណជនកម្ពុជាជាទូទៅសូមជឿបាទចាជាទូទៅគឺយើងផ្ដល់ទីកន្លែងទៅដល់អ្នកសិល្បករឬក៏អ្នកខាងតន្ត្រីឲ្យគាត់បង្ហាញស្នាដៃដែលខ្លួនឯងនៅទីតាំងរបស់យើងដោយឥតគិតថ្លៃសិល្បករខ្មែរចាសិល្បករខ្មែរហើយមួយទៀតតន្ត្រីខ្មែរហើយនឹងភាពយន្តផងដែរគឺយើងមានប្រចាំជាខ្សែភាពយន្ត ចាដើម្បីចង់សពន្ធមិត្តភាពរវាងអាល្លឺម៉ង់ហើយនឹងកម្ពុជាបានន័យថាបើអ្នកណាមានផ្ទាំងគំនូអ្នកណាមានកុនអីទៅតាក់ទងខាងអ្នកស្រីទៅយកទៅផ្សាយយកទៅប្រចាំកន្លែងហ្នឹងដោយមិនចាំបាច់បង់លុយទេមែនចាចំពោះអ្នកនិស្សិតខ្មែរគឺដោយអត់គិតថ្លៃទាំងអស់មិនថានិស្សិតទេគឺថាជាជនខ្មែរព្រោះដោយសារយើងបាន បានទទួលដោយថាការគ្រប់គ្រងពីសហព័ន្ធអាល្លឺម៉ង់ហើយដល់ពេលអញ្ចឹងយើងគោនាំដោយថាអ្នកសិល្បករអ្នកភាពយន្តអ្នកតន្ត្រីក៏ខ្មែរទៅអាល្លឺម៉ង់ដែរចាហើយនឹងយើងគោនាំពីអាល្លឺម៉ង់មកនឹងដែរប៉ុន្តែគ្រាន់តែថារបៀបការនាំចូលមកពីអាល្លឺម៉ង់មកស្រុកខ្មែរនេះវាហៀង ថាហៀងប្របាក់បន្តិចឥឡូវហ្នឹងតែយើងចង់ឲ្យខាងក្រសួងស្រួលដែរណាតែមូលយ៉ាងដូចបាទចាដោយថាជាភាពយន្តអីអញ្ចឹងយើងនាំចូលមកគឺយើងត្រូវឆ្លងកាត់ខាងក្រសួងខាងអីអញ្ចឹងយល់ថាហៀងទុកពេលវេលាបន្តិចហើយបើសិនជាហៀងអាចលឿនជាងហ្នឹងបានល្អខ្ញុំខ្ញុំដឹងថាអ្នកស្រីមានស្វាមីអាល្លឺម៉ង់ក្នុងការនាំដែលជនជាតិខ្មែរទៅអាល្លឺម៉ង់ហ្នឹង ជនជាតិខ្មែរច្រើនតែចង់ទៅអាល្លឺម៉ង់ធ្វើមិនទៅបានទៅជាមួយអ្នកស្រីគេទៅមានស្នាដៃអីខ្លះសុំជួយមកធ្វើមិនទៅបានទៅបាក់ឡាំងនៅបើគាត់សួរថាធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីបានទៅបាក់ឡាំងចាយើងមានដូចថាគេហៅថា scholarship នៅដើម្បីទៅរៀននៅអាល្លឺម៉ង់មានបណ្ដាអង្គការច្រើនដូចជា GIZA នឹងសហព័ន្ធអាល្លឺម៉ង់គាត់មានផ្ដល់ scholarship ទៅដល់អ្នកនិស្សិតខ្មែរហើយយើងប៉ុន្តែយើងត្រូវទៅ belong នៅ កន្លែង មជ្ឈមណ្ឌលយើងសិនព្រោះ យើង មាន បើក សាលា អាល្លឺម៉ង់ ដែល ជា ខាង ក្រសួង វប្បធម៌ អាល្លឺម៉ង់ ក៏ អ្នក បើក ដើម្បី ឲ្យ អ្នក ទៅ រៀន ហ្នឹង គាត់ អាច និយាយ បាន អាល្លឺម៉ង់ ជា basic ទេ មិន មែន ជា បាច់ ខ្ញុំ ចេះ ច្រើន ទេ ភាសា មូល ភាសា អាល្លឺម៉ង់ ខ្លះ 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 ដើម្បី ទៅ ដល់ ហ្នឹង ព្រោះ ថា ជន ជាតិ អាល្លឺម៉ង់ អត់ សូវ និយាយ អង់គ្លេស ទេ ចា ភាក ច្រើន ណា គាត់ គាត់ ចេះ អង់គ្លេស តែ គាត់ អត់ សូវ និយាយ ជា ភាសា អង់គ្លេស អញ្ចឹង អ្នក ទៅ រៀន ហ្នឹង គាត់ ត្រូវ ចេះ ខ្លះ ខ្លះ ដើម្បី សួរ ផ្លូវ ឬ ក៏ និយាយ អី នៅ សាលា ជួនកាល អាច មាន សាលា ខ្លះ មាន ជា ភាសា អាល្លឺម៉ង់ សាលា ខ្លះ មាន ជា ភាសា អង់គ្លេស បាទ ចា ទៅ ពេល អញ្ចឹង គាត់ ត្រូវ ទៅ រៀន ភាសា អាល្លឺម៉ង់ សិន នៅ កន្លែង យើង ណា បាទ ចាហើយនៅកន្លែងនោះមានពងរៀនភាសាឡំងចាមានបង្រៀនភាសាឡំងហើយបងលុយអីយ៉ាងដូចមិនដេចដែរថ្លៃធ្នូហ្នឹងມັນជាថ្លៃទេມັນជាថ្លៃទេចាចាហើយនឹងយើងមានលទ្ធភាពច្រើនដែរដូចជាអ្នករៀបការជាមួយអាល្លឺម៉ង់អីក៏ត្រូវតែរៀននៅក្នុងដើម្បីទៅប្រឡងវីសាជានឹងហើយនៅក្នុងយកវីសាអូម៉ាថាបើអាល្លឺម៉ង់ណាម្នាក់មកស្ដីដណ្ដឹងស្ត្រីខ្មែរយើងធ្វើប្រាក់វាគេអាចទៅកន្លែងហ្នឹងបានដើម្បីស្វែងយល់ពីវប្បធ
là mong mệt chứ bà cha cha có thử tới tới prolong và tới tới prolong sân prolong riêng visa là mong nâng đầm bay vô visa
ចាហើយມັນត្រឹមតែប៉ុណ្្នឹងទេទូអ្នកសិល្បៈកខ្មែរយើងមិនដូចថាអ្នកសិល្បៈកខ្មែរដូចជាអ្នកគំនូអ្នកតន្ត្រីឬក៏អ្នកភាពយន្តផលិតករហ្នឹងគាត់មិនចាំបាច់ទៅរៀនភាសាឡំងទេដើម្បីទៅបានទៅបរិហាញស្នាដៃគាត់នៅឡំងហ្នឹងគឺមិនបាច់ទេយើងបានជួយគាត់ទៅយកស្នាដៃគាត់ទៅទៅមហោស្រពនៅឡំងជាពិសេសនៅបែកឡាំង ដូចជាភាពយន្តអញ្ចឹងយើងទៅប្រឡងគេហៅដើម្បីលីណាលេហ្វីមហ្វេស្ទីវលជាមហោស្រពដែលធំបំផុតនៅលើពិភពលោកកន្លងមកអ្នកស្រីធ្លាប់បាននាំកូនចៅខ្មែរច្រើននេះទៅប្រឡងអីនៅបែកឡាំងហ្នឹងបាទក្រុមណាខ្លះនរណាខ្លះហើយទទួលជ័យលាភីយ៉ាងដូចម្តេចខ្លះកន្លងមកມັນមានមិនទាន់មានភាពយន្តជាស្នាដៃដែលបានទៅប្រឡងនៅអាឡឺម៉ង់ច្រើនទេវាមានតិចតួចណា ប៉ុន្តែសិល្បៈតន្ត្រីហើយនិងសិល្បៈដូចជាគំនូរឬដូចជារូបថតអីសិល្បៈរូបថតអីចឹងបានទៅច្រើនមែនតើចាហើយនឹងយើងនាំអ្នកសិល្បៈកម៉ាពីមិនថាមិនមែនតែមកពីអាឡឺម៉ង់គឺមកពីអាស៊ីអាគ្នេយ៍ចឹងមកចូលរួមគ្នានៅមជ្ឈមណ្ឌលវប្បធម៌កម្ពុជាអាឡឺម៉ង់ធ្វើស្នាដៃរួមគ្នាហើយតាំងពីពោះរួមគ្នាចានៅដូចជាមជ្ឈមណ្ឌលវប្បធម៌កម្ពុជាអាឡឺម៉ង់ដូចជាកៅពីសកម្មភាពវប្បធម៌ដូចជាមាន មានភូជនីយដ្ឋានលក់ជូនដូចជាមានមហូបអាឡឺម៉ង់មានស្លាកបៀរឡំងតែមែនទេបាទចាដោយសារតថាយើងត្រូវដើរបរិហាញពីប្រទេសវប្បធម៌របស់យើងតែពិតមិនមែនជាភូជនីយដ្ឋានឬក៏ដូចថាជាភូជនីយដ្ឋានតែម្ដងទេដោយសារតែយើងមានបច្ចាំងស្គនចាបច្ចាំងស្គនដែលជាស្នាដៃទូទៅហើយជាពិសេសគឺស្នាដៃខ្មែររបស់យើងណាដែលគាត់អត់មានកន្លែងនៅទៅបច្ចាំងគាត់មានផលិតករច្រើនណាដែលគាត់អត់មាន អត់មានកតិឬថាអត់មានលទ្ធភាពអត់មានសមរថាទៅប្រចាំនៅកន្លែងផ្សេងអត់ប្រចាំនៅនឹងហ្វ្រីតែពេលអញ្ចឹងយើងមានដូចថាមានលក់អីដូចជាតំណាងឲ្យវប្បធម៌ឡំងអញ្ចឹងមានលក់អីអញ្ចឹងទៅចាជាមហូបឡំងបៀឡំងមានស្រាប់វាខ្មែរដែរខ្មែរដែរបាទអរគុណអ្នកស្រីបាន ធ្វើកិច្ចការច្រើនដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់ការរំចំណងមិត្រភាពរវាងអាឡឺម៉ង់និងកម្ពុជាបាទឥឡូវខ្ញុំសូមសួរអ្នកស្រីថាធ្វើកិច្ចការនឹងមានការលំបាកមានឧបសគ្គឯមានការប្រឈមអីខ្លះដែលត្រូវដោះស្រាយឬក៏ចង់ឲ្យខាងរុយថាពិបាលកម្ពុជាទៅជួយអីទៅអ្នកស្រីតាមខ្ញុំដឹងគឺថាអាឡឺម៉ង់ជួយកម្ពុជាច្រើនចាជួយឆ្នាំដែរខុនរ៉ាដូនីអឺនេះគាត់មានគេឈ្មោះល្បីណាស់គាត់ជួយផ្នែកផ្សព្វផ្សាយសារព័ត៌មានគាត់
ban ôm chấm nai khăn ca rok san thì phep chun bắp chi chun cam bắp chi hay ban bẩn đốt bẩn đa chun chiết cam bắp chi mùi chấm luôn ở khay thì chỉ này ai cái tê miền tập lập màu vinh thuê ca bẩm chiết cam bắp chi nông ban lỏ nè sầm chân nhặt sợi bạc. Dạ, riêng miền à nội sa nè chấm muối năng cái xuồng xuồng cà bột tê hay lại năng riêng trong riêng cái bông đất tầm miền tầm nẹt nông miền bầm riêng chấm muối năng cái xuồng mập thua năng chọn tài khác chọn năng chọn athlete ha chập chập ní đọc sầm khăn lừa vậy bà sầm khăn từ lừa sập bạ hay từ lừa đối chạy phịp dôn phong này kể tương từ năng sập bạ hay năng vào bạch thò hay phịp dôn đến từ đây cứ dương trong ban sầm phong mới thấy phịp là viên ra thảo ba là mắc nữa ra thảo ba khăm ai bây dương miên dương năng thưa cách phong riêng anh nội sa nè muốn được cái xuống đầu tay tiền để bẹp bòn chả hay cái lõng má dương ban chụp năng đối thản lục sậy đại chia rậm tray cái xuống bập thoa cha hay năng ai đom kêu cái nhà đại đại cha xuống qua miến hay bên to tiết dương năng chụp năng khang cái xuống ấp rôm khang cái xuống xin xin tiền đại bẹp bòn cha là lục sậy bát sân chia lục sậy sốp phe chụp lục chụp tiêu tới cái xuống bập thoa chọn ở lục chụp tiêu chui ở vậy chỉ mà đây chỉ ở vậy đồng bay làm bây giờ là mong năng cam và chi năng can tại chất nhập thì mình thay một chiếc bạc. Sầm khăn một phần đó cứ cả quan trọ từ đó đối thanh này sờ bạc có cam và chi tâm đồng của ta quạt miên sầm mặt thấp đáy tay quạt miên ắt thấp đáy quạt từ bằng hai sân này chẳng chẳng ai ra tham với ba mình tha từ cái xuống và thoát cứ tu tới cứ đi chỉ cái xuống qua miên này khai này phịp vô này chẳng này quạt đối thanh quan trọ từ đó là ni sệt chiếm sân ni sệt khmai đối thanh dương khang à là món đấy dương chui ban môi chấm nấy bên tai khang khmai có thể ta chui càng môi chấm nấy đấy chẳng bàn dương miên tâm nẹt tâm nong nội sản nặng chấm môi nước nia đầm bay phiền nghi suôn
Dương bà chun là thả sờ bạc co mai tới sọc tới là măng hay năng là sờ bạc co là măng mà sọc mai chả lâu trên nè di ti rất chui mai phải lùm bà còn có là đồn chui mai khang sa po đầm miên hay đi âm si nên gọi là măng chui hay cái ca mà chấm luôn gọi là măng chui ở hai bà co ở lâu trong miền chấm luôn mùi bà chạm bằng đồn và bà thua cam bà chia là măng trong ai bị chia chôn không ai ơi có ơi cái tháp bị ba cam bị chia đại đất năm đời chồng đại để chôn tài năng chui vào vây với nhà lấy đồng bạc cha bớt sân chia miền đất ta tít tăng ai đất ta ơi bộ cái lại cái nhom đất ta miền tít tăng xem đẹp chui chui cam mà phiệp năng hết là lọ bộ ta tít tăng lại dương năng bị tô giờ lấy năng ai bớt sân bộ dương miền chui cho ra chờ từ đó khang từng này vừa workshop phiệp dôn à lấy cái lòng à tận môn ý tâm vừa hào như này khang cái xuống xung quanh thỏa là món cứu thư in the shoot còn cha còn bà chun nè nè phịp dôn phần tư cầu là món nó màu bằng riêng nơi nơi sọc khmai nè bằng riêng tới đó là cha bằng riêng con bằng riêng sọc ngay miền cầm phông tại bằng riêng thế cha à lâu dương tâm trọng bà tận môn bà tay à lâu nó cầm phông tại nơi bằng riêng tại đây phụ tha thử ai quạt phơ rương khlây mùi đầm bay tại tâm tâm năng sở lập bại tiệt cha chẳng bằng riêng thọt con bằng riêng thọt con ta nó nát khá để ai tiệt tôn mà chạm mình đôi và bật thoa cam mà chia là mong đầm bay từ từ ở yên thoát con dương khang dương dương người riêng nè đây có thay vô đăng pi phim chôn hào vậy đôi chia nè riêng khang này đăng chỉ mua lật than chỉ mua lật than khang này phim chôn sân bà chà chẳng đôi chia cột chỉ nè nị sật nơi khang sa phò miến của ai tới riết man nị sật khang này phim yun của ai tới riết man nơi sau về về liền trong coi pi bay nị ti sôm lục sợi chụp hẹ miền bắc sa tới căn nẹ mờ tù tù dương đờ vây đại lục sợi trong pháp tới nẹ mờ tù tù ông pi mà chậm đôi vạn thọ cam chỉ là mong hay trong pháp ở vây pi vạn thọ là mong hay bất chi chun không ai trong đăng cây lùa sợi sợi không ai dư khả ta bờ với ca cho bờ bờ là mong thời gian mà chỉ là còn cần chọn đằng đằng tâm trí và tâm trí nên còn từ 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 giờ pho miền tổ nên đằng tâm đó cha sầm khán đi cứ ta dương miền là program đi cứ ai chơi vô ba nữ thanh nữ tam phụ chỉ thanh nữ mọi tỷ lệ dương đẳng anh đang chơi website bờ meta meta house ai google meta house hay dương miền chó thì dương miền tại tận tận năng phịp vốn cứ chơi dương miền bạch trang phịp vốn mạng buôn mạng pearl hay dương miền cứ thả đơn trai hay năng phịp vốn ấy xinh xinh hay năng miền tăng pipo là nghĩ đến miền tăng pipo nè đã nisset mau pi Northbridge chả còn tăng pipo giúp nick ai mong phổ mùi là nghĩ bao chun sát thiên sum chả sum sát thiên nạn chun chơi chun rum đã cực thái hay miền free phết chè sum chơi chun rum hay dương sma công chỉ nết nơi cả tầm nẹt tầm nong hay chìm sẽ đầm na đã đi ra thảo ban năng bị chia chôn cam bị chia từng ngõ châu rùm này nông chẳng mơ tôi chọn đang thân nơi cả lại ra ở chẳng khơi cha tì tăng nó cứ tết lịch xàm bớ phơi sụt thiệt rúa tôn một năng phnom penh center rồi cô sáng cô cha tờ nít nó khang khang phơi lơ lơ phơi sụt thiệt rúa bột đinh bài bột đinh phơi bột đinh cha phơi bột đinh chẳng dừng đạp lại nó khang khổ nó mình chạm đốt vào thảo cam bị chia là món nó khang lơ dừng đạp thay tết mệt ta meta house cha rồi còn meta house bia chia bia sao ông lệ cha cha xong anh chơi chơi rôm đợi cực thái hay nên bớt sinh viên trong tâm nhẹ tâm đồng ấy xong tệ tông từ tu sập xôn đóp hà pi cái pram hà pi nâng khi tôi nhóm ai chỉ mịp chưa biết sao bạn nhóm xong ở côn lục sợi sai sụp hẹn để bàn chậm này pi về liền đồng minh tầm lai nông cách ca để bầm ra ở cá và chậm đồng bị thời phiệp viên bị chia chun cam bị chia nâng bị chia chun là mong nâng vào bắt thoa bắt tì từng pi sân không thao bị chia chun bị chia chít từng pi này dương can để khắc chất khi mình than chết này sân không thao can để biến đặt phò phai cá pi mà chạm đôi vào bắt thoa đi hai nông một đôi chân mới điên nông cá chín năm thay đi nhưng sông chun po ở lục sợi ở tiệp đá chín năm thay niềm mới cả tv để dương chỗ chín năm để ngày đập buồn mê xa màu và bay nâng phồng phồng để tì vật đi sông chun po ដល់លោកស្រីប្រកបដោយសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនហើយក៏សូមជូនពរឲ្យចំណងមិត្តភាពកម្ពុជាលំងកាន់តែចម្រើនកាន់កាន់តទៅថ្ងៃមុខបាទអរលោកអ្នកជាទីគោរពបាទកម្មវិធីចក្រវិស័យនៃកម្ពុជាមកដល់ពេលនេះសូមអនុញ្ញាតគោរពលាអស់លោកអ្នកហើយខ្ញុំបាទនឹងវិលមកជួបអស់លោកនៅវេលាថ្ងៃស្អែកម៉ោងដដែលបាទសូមជម្រាបលា